ko sorga. Miyakaisa na aya inisabit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miyatay. Na aya katharo o manga sahaba, na tig iran a lagid siran a mapakasorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa i tig o Rasulullah na sadaqta. Miyapantag a giyoto a kapasoldi sii ko sorga. Ha? Na aya maana, inisabit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a sii kiran a kataya sa ogaw niyan. Na antaa i tig o Rasulullah, na tig iyan a miyapantag a giyoto a kiyatharo iyan. Na giyanan, na giyanan sa na katawan tano. Katawan tano a antonaa i didodon o antonaa i olaola a giyangkaya loks tano a tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa i giyangkaya boro ini. Ay igira a so pagana a da ko masa anan iya lobos ko otaw, ay igira a miyandiyan a sii pagosara sii ko agama, sii pagosara sa madrasa, sii pagosara sa masgit, na aya dn iyan di tharoon a tig iyan a Qur'an i lalayon i sadaka. Aya ini, aya ini ko maparangay iyan. Pangni tano sii ko Allah a giyangkaya loks tano a tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. A oba dn a miyanganggagalbk iyan a manga kadosaan na iriyaw o Allah subhanahu wa ta'ala. A oba dn a miyanganggagalbk iyan a di manga pipiya a misosopak iyan sii ko agama tano a agama Islam. Na maapn on o Allah subhanahu wa ta'ala a kawaan o manosiya a giyoto a kapisosogo iyan. A di niyan di kapakanggalbk sii a maana niyan na di mapiya. A da a taw sa giyangkaya masa tano imanto o ba perpekto. Da a taw sa giyangkaya masa tano imanto o ba di kadosa. Da a taw sa giyangkaya masa tano imanto o ba di makapaggalbk sii a maana niyan na di kasosowa o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kapiyoritik a so ustad, na ba da kadosa a aya ba di kadosa. 100% na kadosa niyan. Ha? So manga ustad na kadosa. Oway, aya kinamamakiya a kadosa na giyoto a isa niyan di makatawbat. Sabap sa, sabap na da ko paya ito. Ina ami ito. Na ina ko man ito, pero ko man. Nakapunta ko, pero oras. Ha? Oway, na basta di kailangan ko kay Bibi, ha, lugod. Ang lugod ako. Basta di kailangan ko na lugod. Aturan. Ang lugod ako. So, kaya, iman na di mo di imam kaya ako na mana di ko sinipo. Kaya mana di ko sinipo, kapatay. Ay, kaya kapatay, na mula na sa kapatay tano. A kapaganaga tano sa giyangkaya kapatay. Oway, na giyangkaya kapatay na kna o di ba piyakamasa. Di ba? Kna ba? Di ba piyakamasa, di ba giyangkaya? Na giyangkaya loks tano a kiyapatay na kiyapatay o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kna ba ba tano miyamasa sa kiyapatay. Aya iyan ba na di tano matero, na giyanan na kadai o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyawaswadan, miyakadka. Aya di tano matero, na kna ba ba tano miyamasa. Oway, aya miyamasa na ito ba tano miyamasa. Di ba? Aya miyamasa, na giyoto a taw, taw a di diyatan. Aya miyakadka sa aya di diyatan na 500 ragon. Na aya miyakadka na di, grabe ko malaki dn. Mataan. Miyakalalaki dn. Ini ka masa ko. Aya giyoto a da niyan kawapat. Aya giyoto a manga aya giyoto a sii. Na aya niyan di tiyawag a niyan kay patana ko malangan mo. Ha? Kay patana ko pagay malangan mo. Na giyanan. Sabap sa giyangkaya kapatay, na kna ba piyakamasa a giyangkaya kapatay, na aya patot rktano, na kna ba piyakamasa a giyangkaya kapatay, na kailangan na katitiyagaran tano. Katitiyagaran tano. Antonaa i katitiyagaran tano? Giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. A pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa ba niyan pkhabalaan. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkanan a katay. Giyangkanan a katay, manga oripn o Allah. Na oman i isa na pelawi niyan, pelawi niyan a giyangkanan a katay. Antonaa i ino? Sa kapelawi niyan a katay. Igira bo so niyan kita olonga. Ay, di ka di masasabolo. Masasabolo ka sa pelawi. Pelawi niyan a giyangkanan a katay. Domasaan ka, domasaan ka sa lisik. Makabinong ka sa iniyan, domasaan ka sa bintolo. Makabinong ka sa panakanyaki, iyalalabi ka sa ospital. Ano i sabap? Pelawi ka a giyangkoto a kapatay. Aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa innahu mulaqikum." Ka ba niyo pkhabalaan a giyangkoto a kapatay a skaniyan na pelawi niyo. Pelawi niyo. Na sa aya maana niyan na kapnginawa tano, oman tano pnginawa. Na kapakarani tano sa aya maana niyan na kapagbola tano. Kapagbola sii ko ginawa tano. Na oman tano pnginawa, na oman tano pnginawa, manga karakal, na oman tano pnginawa, na kapakarani tano sa aya maana niyan na kapagbola tano. Aya maana niyan. Pitharo tano, pitharo tano a sa kapatay a pelawi tano, na ba tano pkhabalaan. Aya maana niyan na kapatay a pkhabalaan tano. Aya maana niyan. Ino na ito a kapkhabalaan. Kapkhabalaan, kapkhabalaan mo. Aya maana niyan. Isa daw sa ginawa. Hay ginawa ko, omaoma ko malakal maut amay. Makapagdadar. Isa daw sa ginawa ko. Hay ginawa ko, omaoma ko malakal maut amay. Odi na mapita, isa gawii, pito gawii, saolan, saolan. Ino na ito, iparo sa ginawa ko. Isa ka ginawa ko. Na opama ka di madaling para sa ginawa ka, pagbalas. Ino ka? Ada ka naman tayo maririnig. Uy, dari pala sa sorga. Sorga, sorga, dapat ka sa maririnig. Ada ka naman sa sorga, huwag ka na lima niya. Sa sorga. Ano yan? Oo. Oo. Amin. Pagkita sa Allah, ya Allah, ya Rabb. Giyangkaya tinitoro na lima sa giyangkaya lima. Ang isi niya sa giyangkaya mga bansa. Ha? A giyangkaya mga bansa, a giyangkaya bansa na tiyarima o Allah. A giyangkaya tinitoro niya sa giyangkaya mga pamilya, ya Allah. Na pakasold ka sa sorga, a giyangkaya pagkakasala, a magdalbata sa giyangkaya agama o Allah. Amin. Ay, kaya sa sorga. Wala na naman tayo. Ay, nagdadalbata. Ay, kailangan na magdadalbata. Wala sa sorga, wala na magdadalbata. Di ba? Mga sulit, sii ko maana niyan na galbk a pag-opisina. A tig iran a sulit a pag-opisina ka kani. Kaya sulit a isa. Mga sulit. Ada ka na ko. Ay, mga sulit ko. Apa ko na, ada ka mamating. Mga sulit. Di, ada ka na. Kaya ano ito kaya? Oh, asal na yan, kaya ko alam ng minutos. Ano ito kaya? Ayun kaya pinagpapano, ayun ito kaya pinagpapano, ang pinagpapano, ang tayo sa sorga. O isa, kami na yan, sa sorga. Ayun, magkikita siya. Wala ito yung, ang tayo, sa pila. Ha? Kaya sa siya. Aya sa pinagbatan. Sa pinagbatan. Aya pinagbatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a opama ka nggalbkn, opama ka isa ka taw a nggalbkn, na o nggalbkn oto na, na kalagiyan, pasok sa. Na opama ka di tano nggalbka, na kapakay a so pasok a maadom tano sa oto na kalagiyan. Sambung. Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ati niyan, ya ayyuhan nas, afshus salam, wa salul sa giyangkanan a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, opama ka nggalbkn tano anan, na tadkhulul jannata bisalam, kapakasold ko sorga, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko sorga sa maana niyan na kalilintad a kapipira ginawa. Kapipira ginawa, na toro ko. Pangalayon, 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 a tatawago ka sa mimbulan sii, kailangan na masa sa toro. Kailangan na masa sa toro. Ha? Bismillah, Ya ayyuhan nas, afshus salam. Hay, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pangoroon iyo so salam, afshus salam. Afshus salam bainakum, ala man arafta wa man lam ta'rif. Pangoroon iyo so salam, o ndodon iyo, lagid o taw a katawan ka ago so taw a di ka katawan. Na da ko siran na sa bisa katawan ka. Ha? Na da ko siran na sa bisa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afshus salam bainakum ala man arafta wa man lam ta'rif. Pangoroon iyo so salam, o ndodon iyo, lagid so taw a katawan ka ago so taw a di ka katawan. Aya katharo, salam. Giyoto a giyoto a so katharo na gomiraw ko, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na sa somold a Rasulullah, na sa masa da Rasulullah da Sa somold a Rasulullah. Ha? Ino oto? Ino oto a ginawa ngka? Ino oto a ginawa ngka na assalamu alaikum? Aya miyapantag sa sapolo a mapiya. Gomiraw ka sa sapolo a mapiya. Gomiraw ka, assalamu alaikum warahmatullah. Aya miyapantag sa 20 a mapiya. Gomiraw ka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya miyapantag sa 30 a mapiya. Ha? Ago niyan, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ay, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ay, Waalaikumsalam. Agi ko manga bai, agi manga sa, agi manga bai. Agi ko manga bai, manga sa, agi, iya, agi, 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 agi. So, to aya niyan, ha? Gata iyan manga bai, aya, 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 Ha? Aya, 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 so, to aya. Ha? Na kaya sa niyan, oh. Aya. Tago, aya maana niyan manga Mranaw. Apa ko manga Mranaw? Ha? Ko aya ko apa ko Mranaw? Aya ko Mranaw, aya ko Mranaw. Aya ko Mranaw. Aya ko Mranaw. Di ko pasok, di ko pasok sa Manila. Aya ba, miyatiti so union. Na miyatiti so manga aya ko tabi may ako sa kanila, ano na ko ko sa ron, na milay ka, ay, na ko ko sa sa ay, na, miyatay sa ano kanila, na tama, ano mo sa sa. Ha? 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 Kasi, ano, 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 Ikatlo. Ikatlo, a pkhasabapan sa ipakasold sa sorga. O, ada sa kaya na pagkulang ng minutos, na pagkulang ng 5 minutos. Ikatlo, a pkhasabapan sa ipakasold sa sorga na wa it'amut ta'am. Giyoto a kapamagana sa pangn. Kapamagana sa pangn. Igira adn a katalingoma na pamagana sa pangn. Antaa i adn a pangn. Sa giyoto a kapamagana sa pangn. Na aya mapamagana ka na giyoto a taw a skaniyan na di nggalbk sa simba para sii ko Allah. A katawan ka a skaniyan na mabagama. Katawan ka a skaniyan na mawiswisan. Katawan ka a skaniyan na pd ko manga poti. Katawan ka a skaniyan na pd ko manga miskin. Katawan ka a skaniyan na pd ko manga pala. Skaniyan, katawan ka a skaniyan na pd ko manga taibaw. Na o pagpaganay ka na sii ko sold o 40 gawii na sadn sa di niyan roo manggalbk a simba a para sii ko Allah na ko sii ko. Na so di manggalbk a kna ba simba, manga dosa na para ko sii. Ay, dapat. Dapat pamilya a di mamagana. Na kalilipatan tano na aya niyan kapamagana. Aya niyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miyakapagbolong. Antaa i tig o Rasulullah na, "Dawu mardakum bis sadaqah." Pamolong iyo, pamolong iyo ko pmasasakitan kano a iyo ko pmasasadka. Pamolong iyo ko pmasasakitan kano a iyo ko pmasasadka. Maana so kapamagana. Aya dapat, di ba kalilipatan so Allah, kalilipatan so Allah, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya dapat na salakaw a ipagabasa, na pagabasa sa isa, na donggogan, donggogan, aya maana niyan na kasisadka. Na ino sa kapo o Allah a donggogan a kasisadka. Na mataan a magdam kano, magdam kano na giyoto, aya maana niyan na tabaw. O Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya di matero ka next case. Kiyasanglan. Kiyasanglan. Kagiya sa ba ito na sa kiyasanglan. Aya ko tawatan na pagpilian ako nila aya ko tawatan, pagpilian. Na so di so kiyasanglan sa pagpilian aya ko tawatan, na ito sa aya ko tawatan, na ito sa kapamagana, na ito sa Allah, na kiyatawagan ko sa Allah, sa Allah, na ito na imanto ako nila sa Kna ba na kna ko siran, na inonopan, na inonopan ko sa ospital, na sa pilihan, na kna na sa na di ko tawatan. Na ino sa kaporo o Allah, kagiya sa oras na kiyatawagan ko doktor, na tig iyan ko doktor, na di ko tawatan, na di ko pilihan. Limo o Allah, a miyakabaloy ko doktor a pn sa Manila, a tig iyan a di ko tawatan, na di ko pilihan. Na aya, iyan, na iyo ko taman ko sa papa, na iyo ko tawas na pamilya, aya na iyo ko taman. Na aya na pamilya na pikiran, na solution ka tiro mga doktor, a tig iyan a pamilya, na aya na pamilya, a malik sa pamilya, na iyo ko taman tiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a daw marba bis sadaqah. Pamolongan iyo, pamolongan iyo ko pmasasakitan kano, a iyo ko taman a kasisadka, ka mataan sa kaporo o Allah, na solution ka tiro a kasisadka. Na tiyawagan ko so manga pagari akn, tiyawagan ko so manga lolot akn, tiyawagan ko so manga sakit a kasisadka. Asal ka rin kaya, na gamiya ko so sa na kasisadka ko, na ibt sa kaporo o Allah, a kaya ko na kaya, na gamiya sa kaporo sa kaya. Kiyatawagan o doktor, na tig iyan a imanto, na katii ko so specialist a doktor a phoon sa Manila, na giyoto aya inayon na 7 gawii. Ipda sa giyoto a doktor a phoon sa Manila, 7 gawii. Na aya, dn ba isa oras na giyoto a doktor. A miyakatano maro, na aya pitharo iyan a tig iyan a giyoto a wata, na di khapakay o iray. Di khapakay o iray, a di khapakay a di khapakay, na katii iyan so bolong, a di khapakay a bolong iyan. Kiyabonoan a giyoto a wata. Na aya, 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 aya pitharo iyan a pkhalas so olo. Aya, aya. Na sabap sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Asar ka oman isa na mbaratang sii ko Allah a titho, aya maana niyan na so paratiyaya niyan na lillah, na mataan sa kaporo o Allah, na pkhababayaan ko Allah. Allah. Korang a giyoto a masasabotan iyan sii ko agama. Korang sa kasasabotan iyan sa giyoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a katharo o Rasulullah a dawu mardakum bis sadaqah. Na sabap a opama ka ska na korang a giyoto a paratiyaya na pamimbarata, na pkambgay. Na go ska na 100 percent, aya maana niyan na paratiyaya ka, na pkambgay o Allah subhanahu wa ta'ala a giyoto a kasi. Ino ka? Aya maana niyan na giyoto a tamok sa ospital, ino sa taw, gatos libo, milyon, da bo resulta. Da resulta. Da bo resulta. Aya bo kna niyan na giyoto a langowan a isa. Aya pinakamapiya na pmbayaran sa ospital. Oba tano kaliwati, wa it'amut ta'am. Kapamagana sa pangnngkn. Na giyanan a pkhasabapan anan sa ipkhasold o manosiya sii sa sorga. Pkhasabapan anan sa ipkhaapas o manosiya. Pkhasabapan anan sa maana niyan ipkhasold. Aya maana niyan na pkhasakit. Giyanan a pamagana sa maana niyan na pangnngkn. Kasisadka. Kasisadka. Ino ba? Asal iyan na ito, la hawla wala quwwata illa billah. Kna o ba matay ka a tarimaan ka o Allah na miyakatlo ka sa Fortuner ka, di makasasigurado ka pn bo na igira Fortuner ka. Ba matay ka na miyakabaya ka sa miyakala a walay gogoro, na ba ka pn bo na igira Fortuner ka. Ino ba? Miyatay ka. Antonaa i di niyan pambolatan? Antonaa i di niyan pambolatan? Ka oway sa tano na di tano di mbolaan, di tano di mambolaan. Sa giyoto i pambolaan sa giyoto i doniya. Oway sa di mambolaan. Na aya pambolaan tano sa giyoto i katatago sa giyoto i doniya. Na giyoto a daiman, daiman, daiman sa giyoto i doniya. Kna o ba aya kapambolaan a giyoto a katatago. Na opama ka ska, aya bo pambolaan ka na sambayang, na tawbat ka. Opama ka ska, aya bo pambolaan ka na powasa, tawbat ka. Opama ka ska, aya bo pambolaan ka na kapanayayi, tawbat ka. Ino oto? So hajj, sambayang ka, na dn ini kawapat ka na miyatawbat. Matay ka, so powasa ka miyatawbat. Matay ka, so hajj ka miyatawbat. Antonaa manga di pambolaan a daiman na di tano di migdam. Na giyanan i di tano di migdam. Oman i isa rktano, ka dn a kiyaoman i isa rktano a di ptay. Ka mataan a isa rktano a Allah ka palapalaya ka di ptay. Ha? Al-mawtu babun wa kullun nasi dakhilun. So aya maana niyan na kapatay na pamintoan anan, na so langon o manosiya na palapalaya sa dito sa kapatay. Aya tano di ptay, aya tano di ptay. Maka agila tano sa manosiya, wala na makaontsi. Salakaw. Salakaw makaontsi. Aya pakaisa, mga babae. Di a kapambolaan tano sa daiman, di ba tano di kala. Sii ka ino, di a kapambolaan ka mali, wala tano kala. Antonaa i pambolaan? Ndongosan. Pamangndongosan. Sa pambolaan, aya na kakiyonan sa doniya, sa kabaya ka, aya na kapambolaan ka balas. Na pambolaan ka na kataya so katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asar ka pambolaan. O kapamakin, di mo tabiya di mo demo. Ito ka Allah, aya ka Allah. Ha? Pamasadaan ka sa kanya demo. Di tano taman a ino, matoy. Na aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalath." Ha? Igira so langolangowan o mbawataan o Adam, ha? Ha? Igira a miyatay so mbawataan o Adam, na so langolangowan o mbawataan o Adam. Sambayang na miyatay. So powasa na miyatay. So zakat na miyatay. So hajj na miyatay. So la ilaha illallah na miyatay. Miyatay. Aya miyatay. Aya miyatay. Aya miyatay. Aya miyatay. Atawa ka, aya miyatay. Igo. Mata, may isa pa na atawa ka. Aya miyatay. Di tano tatago ko manga poso tano. Ka aya bo a tatagoan tano na sii bo sa pamikiran. Na tatagoan sa pamikiran na di tano pamikiran. Ska a mitharo, na da wata a ulama. Da wata a ulama, aya da wata a ulama, nurse, engineer, attorney, doctor, aya na pitharo a doniya, barasa ka o Allah, togo ka o Allah, rila ka o Allah, pamaraginan, na manga doktor, na opama ka ska na da wata a ulama, aya na manga madrasa. Kataya giya madrasa tano sii a Ma'had Muflis, Kulliyat Abdul Aziz, Ma'had Khairiyah, Ma'had Markazi, miyakadakdakl a Ma'had Bubungan, miyakadakdakl a madrasa tano sii. Na giya na langon a manga ma'had, manga madrasa a ilay tano. A ilay tano. Na giya Kulliyat Abdul Aziz na aya kadakdakl a kulitan san, na lagid san i kulitan san. Na ino ba na sobra 200. Na ino ba sa Ma'had Muflis. Na ino ba, aya mo prito. Manga Muslim. Na ino ba, aya mo prito, manga Muslim. Na oman sa olan, na aya mo indikar sibka, a giyoto i tano a sadaqatul jariyah. Na aya mo indikar sibka oman sa olan. Pakay ito na dn na so miyagi ko dowa kila. So dowa kila, so miyagi ko dowa, o dowa kila na aya mo dowa. Na sibka oman sa dowa kila, dowa kila saya, dowa kila roo, dowa kila roo. Dowa kila so kaparo, magatos. Lima, lima na madrasa, magatos. Pamana, di ka makatoon sa magatos so solat. Kaya mo magkakagawa. Kaya ko apa, kaya mo so magatos so solat. Kaya mo so solat na magatos. Ha? Magatos! O manga sila na dowa na ka, a kawiya ka, manga gumuriya taw ka. Sa manga iyan a ulama, na sa doniya, sa doniya a manga madrasa, sa pira a nyos na dowa ti. Ha? Dowa ti. Aya di sibka. Na opama ka a so katatago ko polo iyan tayo, na da iyan oto, na di ka sibka. Na opama ka so amorito, na aya beri. Sa giyanan a murid a magatos, na mbaloy a ulama, na sakataw, na giyoto a sakataw a ulama, na di somold ko somold a taw sa giyanan a taw a somold sa giyanan. Ino pa ta? Wala, di ka pagdota, di ka pagdota. A giyoto a sakataw a ulama, na giyoto a somold sa taw sa giyanan a taw a kiyasomold sa kiyabaloy a ulama, na di somold sa taw sa giyanan a taw. Wala, di ka pagdota. Kabayaan, apiya ka sa mistake, tayo, tayo ka sa ito. Di ba, Anas, attorney, engineer, nga isa, apos, ha? Naroon ko sa iyo ko taon aka, na miyatay ka alas, na iyo minigoda si Ustad. Miyatay ka alas, na iyo minigoda si Alim, si Ustad, si Alima, na iyo minigoda, na iyo ko taon aka alas, na iyo, Bismillah ala millati Rasulillah. Na opama ka tiniyoka, na tiniyoka, na bismillah ala millati Rasulillah. Ay, tiniyoka, di ba? Ino, a taw, so wata di masa so gana niyan so gana niyan. Ati a gana niyan so gana. Ati a gana niyan so gana. Aya siya mo na sa dunya. Ha? Kaya di atas so gana niyan, aya siya mo na dunya. Sadaqatun jariyah, ito mas na dawa ta. Dawa ta, dawa ta, dawa ta. Aya ka madrasa, madrasa. Aya ka masjid. Aya ka masjid. Aya ka masjid. Na saya sa taw a miyakasidka sa. Miyakasidka sa. Saya sa taw a miyakasidka sa. Tama sa ibig kita na kita niya. Na so langon ko siya di magwala sa masjid. Apiya ko siya masjid. Ha? Na saya sa di magwala. Tama sa ibig kita niya ako sa. Ito pa. Ay, niya ko na kita ya. Pwede siya masjid. Pwede siya masjid. Sa tig iyan. Ha? Apiya tig iyan a laki, na ito ka tiya so miyatay a apiya. Ha? Ila ka ta, ito ka tiya a program. Ila na anak program ito ka tiya sa. Sorry. Ila na anak program. Ila ka. Ate suwa ito na, ya, ada ate sa. Ay, ila kaya yan. Ko ginagawa niya ko ako. Ko masaya sa suwa, ko mati. Mata, mata. Pag ikaw pa naman yung suwa, ko rin ako kaya, alhamdulillah. Kung sa suwa, kaya sa suwa, ha? Ang mata, ano yung suwa namin? Tapos may mga balita. Ano yung suwa namin? Ay, ito na yung hindi ko yan, ay, hindi ko yan, ay, hindi ko yan, ay, hindi ko yan, ay, hindi ko yan, no, topic ang tawag na, ay, ang tawag na, pangita ko na pangabala ka niyan. Ha? Ay, Na kailangan na di tano di makapamagompa sii ko apiya. Aya di ko papoposan sa kira. Mata, makawa sa mga mawri na kaya tao pa na. Pakay sila. Alam ko, alam ko sila. O sa pamilya ko kira. Na kailangan na sila sa mga mawri na pamilya ko kira. Pag-isa sa pulis, sa atrido, ay, sex. Wala. Gana ta pulis, mata. Ya, sa atrido. Mata. Yun ang yung lagi. Lagi masa siya. Mata, tsaka yun, yun ang yung lagi. Ay, sex. Ano ito, kaya sudah, sudah sex, berarti ay, mata. Kaya sudah, berarti ay, Imanto, aya kagiya, ito na rin naman, so, kapala, so, tayo, kapala, ito ba, so, ako rin po, ay, sa 5,000. O, makakasunod. Na ito na kanya na gano'n, kaya na haram, na haram, na haram, na haram, na haram. Ako rin sa mga, ako rin sa mga, Sila, sila, hey, kaya isa na kita magana. Mata. Ang pangyatan ko kay Jumata. Mata sa kapwa, pangyatan Jumata. Kaya pinakamapiya, na sa kalos, na wata ka. Ay, ay, isa ka tawag na, buli mo ang ulama. Mata. Kaso pamilya, ang adlaw na mo na, o pamilya, ang adlaw na mo. Bal, o pamilya, ang adlaw na mo. Al-ulama warasatul anbiya. So, mga ulama, na sila di ganti sa lahat ng mga nabi. Ha? So, mga ulama sila di ganti sa lahat ng mga nabi. Ay, dapat mga ulama o pamilya. Di mapasok ka dito sa surga. Asa ka pala napangumanan? Awit ka sa surga. Di ka sa surga ya. Di ba kayo mga surga? Ha? Asa ka napangumanan? Kasi ka. Ikaw. Ikaw. Na, aw walad salih. Giyoto a wata a salih. Aya iniyo na wata a salih. Aya giyoto a wata a piyakapagdada sa Qur'an. Kna ba piyakapagdada, piyakatranslate ko kaya. Kna ba piyakapagdada sa Western education. Piyakapagdada ko. Ino ko. Na ustad a wata a piyakapagdada sa Qur'an, na ustad a wata a, na dowa giyoto a wata a, na 100%, na katalingoma giyoto a wata a. Ino ko, ay bara sangkaya. Ino ko, ay bara amat. Ino ko, bara sangkaya. Dapat. kakagoda. Assalamualaikum. Waalaikum salam. Ado, makasal kami di Turkiya. Wa sallu bil layli wan nasu niyam. a so manga manosiya na titotogn siran. Ha? Titotogn siran. So manga taw a di siran di manambayang ko manga tano-tano ko manga kagagawii, so manga manosiya na titotogn siran. Na kasabapan o sa ipakasold sa sorga. Ha? Kasabapan o sa ipakasold sa sorga. Ino, miyakaisa so Abu Hurairah. A iniwasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Abu Hurairah. A tig iyan, iniwasiyat iyan. A tig iyan ko Abu Hurairah, a tig iyan, "Ya Abu Hurairah, aturidu an takuna rahmatullahi alayka hayyan wa mayyitan wa maqburan wa mab'usan, qum minal layli fasalli an rida rabbika." Ya Abu Hurairah, a tig iyan, ya Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, ba ngka, tig iyan, khababayai so kikalimoon rka o Allah subhanahu wa ta'ala ko kawaligoyan ka sa giyangkaya doniya? Wa mayyitan, ago ba ngka, tig iyan, khababayai so aya maana niyan na mando a kabowai rka o malakal mawt sa niyawa? Wa maqburan, ba ngka khababayai, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a so kobor ka na makablablag a giyangkoto a kobor ka, tig o Rasulullah. Wa mab'usan, ba ngka kabaya, tig o Rasulullah, a makatindg ka sa alongan a maori a makawa ka giyangkoto a kitab a kawanan. Makawa ka giyangkoto a kitab a kawanan. Na qum minal layli fasalli an rida rabbika. Pamilindg ka, pamilindg ka, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko sambayang ka ko manga tano-tano ko manga gawii. Asal masosoat ka ko Kadnan ka. O so manosiya sa tano, o kabaya tano, kabaya tano, o kabaya tano, ay tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ago makasold tano ko Jannatul Firdaus al-A'la. Makasold tano ko sorga. Ago kabaya tano, kabaya tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kabaya tano sa giyangkaya doniya. Aya maana niyan na manga tano-tano ko manga gawii. Sa tano-tano ko manga gawii, manga tahajjud. Manga sunnah. O kabaya tano a so kabowai rka o malakal mawt a niyawa na maloot a kabowai rka sa malakal mawt. O niyawa sa malakal mawt, a maloot a niyawa, na maloot a manga tano-tano ko manga gawii. Wa maqburan. O kabaya tano so manga kakoboran tano na makablablag a giyangkoto a manga kobor tano. Taman sa da pithimba a pangilay tano. Na maloot a manga tano-tano ko manga gawii. Wa mab'usan, o kabaya tano, aya maana niyan na makatindg tano sa alongan a maori a makawa tano a giyangkoto a kitab tano a kawanan, a kabaya tano sa sorga, na manombaya tano ko manga tano-tano ko manga gawii, a so manga manosiya na titotogn siran, na aya maana niyan na pakasold sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, ko sorga sa aya maana niyan na Iyan, pangnin tano sa Allah subhanahu wa ta'ala. A giyangkaya maana niyan a giyangkaya tano saya, giyangkaya tano saya, a giyangkaya tano saya, sa maana niyan na makapoon. Na aya pamangkowa tano na indawan, a giyangkaya pamangkowa tano, a giyangkaya pamangkowa tano, a mapangkowa tano ko manga pamilya tano, manga pamilya tano, na mapangkowa tano sa maana niyan na mapangkowa iyan sa giyangkaya doniya, na aya maana na so saya sa alongan a maori. Aya maana a pndapat tano na giyangkaya ginawa tano. Aya maana a pndapat tano sa mapiya na giyangkaya manga ginawa tano. Pangnin tano sii ko Allah a giyangkaya Allah subhanahu wa ta'ala, na oba